Ӕхсӕнадӕмон конференци «Южная Осетия на перекрестке цивилизаций. Проблемы безопасности и устойчивого развития»-йы хайадисджытӕн ауагъдӕуыд пленарон рабадт. Рабадты хайадисджытӕн раарфӕ кодтой конференцийы ӕмсӕрдӕрттӕ Николай Каратаев ӕмӕ Медойты Димитр. Приветствую гостей нашей республики, в том числе и потому, что в это сложное время они нашли возможность преодолеть те препятствия, которые нам, к сожалению, время поставило перед нами те преграды, и они все же приехали, нашли и время, и возможность. Конференция, как вы знаете, она организована Министерством иностранных дел и Русским комитетом, Русским национальным комитетом по Черноморскому экономическому сотрудничеству. Черноморскы экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл Уӕрӕсейаг националон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Николай Каратаев радзырдта организацийы сырӕзты ӕмӕ куысты фӕдыл. Банысан кодта, фидӕнмӕ Уӕрӕсейаг националон комитетыл кӕй хӕст кӕны 30 азы. Конференцийы пленарон рабадты сӕйраг темӕтӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны экономикӕйы райрӕзт, регионы райрӕзт ног экономикон платформӕйы фӕлгӕтты, ног технологитӕ паддзахадон ӕмӕ хисӕрмагонд ӕмкуысткӕнынадӕн кондад ӕмӕ базарады фадыджы, Хуссар Ирыстоны адӕмон хӕдзарады ног технологитӕ фидар кӕнын ӕмӕ кондадон хъомыс райтынг кӕнынӕн. Организаци «Перспективные агротехнологии» генералон директор Илья Котов бакаст доклад Хуссар Ирыстоны агросӕудӕджерадон комплекс райрӕзыны фӕдыл хъуыды бахӕссӕнтӕ. Наша компания уже 3 года является резидентом Сколковского филиала в Нижнем Новгороде. Мы многое уже прошли за этот путь. Мы стали участниками выставки «Россия, устремленная в будущее». Выступали в Китае на выставке «Экспо», тоже показывали. Мы получили диплом первой степени в Питере «Инновационные технологии в сельском хозяйстве». Мы разработали оборудование, которое может на минимальной площади выращивать максимальный урожай. То есть нам есть о чем вам рассказать, и это довольно интересно. Рабадты модератор Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикӕ ӕмӕ амалиуӕгады кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Коцты Жанна дӕр бакаст доклад Хуссар Ирыстоны экономикон ӕдасдзинады демографион аспект. Йӕ куысты Коцты Жанна ӕрдзырдта проблемӕ фӕзыныны аххосӕгты фӕдыл, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуа. Считаю, что между демографическими тенденциями и устойчивым развитием существует тесная взаимосвязь, так как демографическая безопасность является категорией, пронизывающей все без исключения сферы жизнедеятельности. Именно с данными критериями связано формирование благоприятных условий развития предпринимательской деятельности и привлечения инвестиций. Южная Осетия расположена на пересечении важнейших транспортных коридоров и обладает ресурсным потенциалом, необходимым для развития экономики. Имеется сырьевая база для строительной отрасли, сельского хозяйства, а также, я бы здесь обратила внимание, можно было бы развивать транспортно-логистический комплекс. Рабадты иумиагӕй бакастысты 12 доклады. Докладгӕнджытӕй бирӕтӕ банысан кодтой рабадты темӕйы ахсджиагдзинад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕхсӕнадон конференцийы организатортӕн. Рабадты ӕмсӕрдар Медойты Димитр банысан кодта конференцийы ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад ӕмӕ ма йӕ ныхас баххӕст кодта, дарддӕр дӕр архайд кӕй цӕудзӕн Хуссар Ирыстоны ахастытӕ ӕфсымӕрон бӕстӕтимӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ сӕ сфидар кӕнын. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».